Education de Kokborok Phwrwngnaino Tranfer khlaimani Kaswnani bagwi Sangrongsalo Lahar Kaswlaikha Rwngnokni Rwngswrwngnairok Patimung Bharat Sardar English Medium Higher Secondary School Koktwma. Koktwmani bising tu Sherman ka Bharat Sardar English Medium Higher Secondary School Phwrwngnaino Khorang Chini Phwrwngnairok henke 500 hai henei fiaba Phwrwngnairokno nai nei ka henke Phwrwngnairokni bangmari belaikeno kisa abaikeno transfer khlairo horjago Phwrwngnairokno Sangrongsalo Lahar Education de Kokborok Phwrwngnai Gubun deburmano transfer khlaimani mathangnani bagwi Sangrongsalo Lahar Kaswlaikha Rwngnokni Rwngswrwngnairok Tisar belaino kom tei obisingo Chini tisar onekjon botlang jaka transfer tei Chini Kokborok by education tisar Chini guponchar bono transfer tlangna nai tongo hinke chung bono tor hormanglak tamni baga hinke Kokborok by education tisar khanai Khorang ni Chini 6 simi 12 jara jotai Khorang ni tisar hinke khorsa thaka jotai khorsa do boto cover khaimanglak hinke aboni baga ni osaka botei local chung bono nango chung bono rohori maya transfer no ora tamsu do toi beba ke busu tisar sa khorang busu tisar tisar semne to 7-8 jona ngano students khorang busu ta student 500 plus nai students ke bang ma bahai kan ro phirmi to am notai ko teachers bo thangai tongo sekango khoroksa khorongni tonga bo thanga am dikeno engai ko je khoroksa khorongsa te tongmani bo amno tlangna hanai tongo ngai chunga bo hormaya eko local school ba te jamsa am te nong chnai ta nong teacher no bo da tlangna hanai Chini teachers no emne bo jaga thana mani mo boy school tlanga nai chunga bo kha jaga saime ko miano khana bo sungbo ya kana kini ka sungbo no rohariya rohoroi mainya Tranfer khlaimani kai am hai teacher ka ham Chini school gori bangman tlangka tongo Khwani shimi biplomni Koktwma Chini Khorang